Helo, croeso i'r Oedfa. Geraint Morse dwi i. Sefyll heddi o fas mynachlog ddi, ros fach, mwynhau'r bryniau. Croeso i'r Oedfa. Gyrwch ni weddio. Bydd gyda ni nawr arglwydd wrth i ni wrando ar dair di, wrth i ni daddoli di, ac wrth i di i dderbyn nawr y clod o'n gwefusau ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, dwi am ddarllen gwbl o adnodau o drydydd bennod o lyfr y proffwyd Habakuk. Habakuk yn drydydd bennod. Nad yw'r ffigisbren yn blodeuo, ac nad yw'r gwynwydd yn dwy'n ffrwyth, i'r cynheuaf olew ballu, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd, i'r praidd ddarfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beidi, eto llawen uchaf yn yr arglwydd, a llawen uchaf yn yw fy iachadwriaeth. Yr arglwydd ddew yw fy nerth, gwnaf yn rhaid yn ysgafn fel ewig, a phar i mi rodio yr uchel fannau. Clywys i bwt o sgwrs ar Radio Cymru yn ddiweddar, raglen bore cothi. We Sian Cothi yn trafod gyda rhyw wrandawr oedd wedi cynhyrfu rhywfaint ar yr or-ddefnydd o'r emyn Calon Lân. Tybed a glywch i'r sgwrs. Gofidio we'r gwrandawr bod yr emyn yn cael ei ddefnyddio mewn cynghyrddau, priodasau, angladdau, gemau rygbi a dathliadau mewn tafarndau, heb i'r cantorion sylweddoli beth yw ystyr y geiriau. Mae'n weddol rwydd i ganu yn y dydd, pan fod pethau'n mynd yn hwylus. I chi'n gweld y ffordd ymlaen, mae cwmni da gyda chi, dim gormod, dim prinder chwaith, ac iechyd i fwynhau popeth. O dan yr amgylchiadau hyn, mae bobl yn medru canu'n iach. Maen nhw'n canu'r dydd, ond beth am ganu yn y nos? Sut mae pan fydd pethau'n mynd go chwith, y colledion yn dod, y bylchen dechrau ymddangos mewn teulu a chymdogaeth? Sut mae pan fydd y niwl yn casglu, a'r dyfodol yn edrych yn ansicr? Sut mae pan fydd iechyd yn gwegian, a rhywun yn sylweddoli nad yw'n anfarwol wedi'r cyfan? Sut mae pan fydd mentre busnesau yn dychwelyd yn wag a gadael dim byd o'n dyled? Pwy sy'n canu wedyn? Yn ôl y gwrandawr ar bore cothi, mae angen ffydd i allu canu yn y dydd ac yn y nos. Ac wrth gwrs, roedd e'n llygad i le. Mae angen ffydd i ganu yn y nos. Ffydd bod Duw yma o hyd gyda ni, ar waith, yn gofalu, ac yn trefnu'r gorau ar ein cyfer ni. Mae'n bosib morio canu Calon Lân, heb sylweddoli bod angen ffydd yn Nuw ac yn Iesu fel gwaredwr i ganu yn y dydd ac yn y nos. Gofyn mae Gwyrosydd yn y pennill olaf, gofyn i Dduw mwyn i'r arglwydd Iesu am Calon Lân. Hwyr y bore fy nymuniad, gwyd i'r nef ar adain can, ar i Dduw mwyn fy ngheidwad roddi i mi Calon Lân. Nid rhywbeth newydd yw hwn. Dysgu sut i ganu yn y dydd ac yn y nos. Mae wedi bod yn her i bobl Dduw o'r cychwyn cynta. Mae pethau yn mynd go chwith. Mae colledion yn dod. Mae afiechyd yn taro. Mae damweiniau'n digwydd. A dwi am edrych heddi ar 3 chymeriad a lwyddodd trwy ras Duw i ganu yn y dydd ac yn y nos. Y cyntaf yw Job. Mae rhai'n awgrymu bod hanes Job yn hen hanes. Mor hen a hanes Abram efallai. Wedd e'n ddyn cyfoethog, holliach,
gyda theulu bendithiol a busnesau llwyddiannus. Mae popeth yn mynd yn hwylus iddo, hyd nes i'r gyflafan ddigwydd. Collodd e bopeth mewn dwarnod. Collodd ei deulu a'i gyfoeth mewn un dwarnod ofnadw. Ni tyngu, na chablu enw Duw nath Job, ond addoli. Dyma Job yn codi ar ei drad ac yn rwygo ei ddillad. Yna siafodd ei ben a mynd ar ei luniau o flan Duw a'i wyneb ar lawr a dweud, ces i fy ngeni heb ddim, a byddai'n marw heb ddim. Yr arglwydd nath roi popeth i mi, a'r arglwydd sydd wedi cymryd popeth oddi arnau, boed i enw'r arglwydd gael ei foli. Cafodd Job ras i fendigo enw'r arglwydd yng nghanol ei golledion. Mae'r arglwydd wedi roi'n hael, ond nawr mae wedi cymryd i ffwrdd, clod iddo. Dylai addoliad ddim bod yn seiliedig ar amgylchiadau a beth mae'r arglwydd yn rhoi i ni, ond ar bwy yw'r arglwydd ynddo'i hun. Mae'n heiddi gael ei glodfori am ei fawredd, ei allu, ei ogoniant, ei ras, ei gariad a'i sancteiddrwydd. Rhaid i ni ddysgu sut i geisio ei wyneb cyn ceisio ei law. Pa mor aml i ni wedi ceisio ei law, beth mae'n rhoi, cyn ceisio ei wyneb, sef nesau ato mewn gwir addoliad trwy heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Nid amgylchiadau ffafriol neu lwyddiant arbennig yw sail addoliad, ond perthynas rhyngom ni a Duw, perthynas rhwng dyn a'i greawdwr, rhwng plentyn a'i dad nefol, rhwng y clai a'r crwchenydd. Dyna chi stori Job. Yn ail, Habakuk. Brwydyr we ffydd i un o broffwydi bach yr Hen Testament, Habakuk. Mae Habakuk yn defnyddio darlun diddorol i gloi ei lyfr. Darlun o'r carw yn cerdded yn ddiogel ar yr uchelfannau. Chi wedi gweld y carw? Chi wedi gweld yn cerdded yn ddiogel, yn uchel ar y llethrau? A falle chi wedi refeddu sut mae'n symud yn ddiogel heb lithro. Mae'r arglwydd yn rhoi nerth i mi, ac yn gwneud fy'n rhad mor saff a'r carw sy'n crwydro'r ucheldir cras. Diogelwch ar dir uchel. Dyna sydd gyda Habakuk mewn golwg. Hyd yn oed pan fydd y cyneuaf wedi methu. Credaf mai darlun o fodlonrwydd Cristnogol yw hyn. Bod amgylchiadau bywyd yn ferbyn, gallaf rodio'r uchelfannau'n ddiogel mewn addoliad ym mhresenoldeb yr arglwydd. Dyma chi ganu, dyma chi addoliad, canu'r dydd a chanu'r nos, canu pan fydd yr ysguboriau'n llawn ac yn wag. Canu wrth gasglu'r cynheuaf a chanu wrth weld y cynheuaf yn methu. Canu wrth weld y defyd yn y gorlan a chanu pan fyddant wedi diflannu o'r gorlan. Canu wrth glywed y gwartheg yn y glwti, a chanu pan fydd y glwti'n wag. Canu yn sŵn y periannau godro, a chanu pan fydd y periannau'n dawel. Canu pan fydd y cypyrddau'n llawn, a chanu pan fydd y cypyrddau'n wag. Tipyn o beth, canu'r dydd a chanu'r nos. Ond mae'n sguboriau ni'n llawn. Mae'r cynheuaf wedi dwad mewn. Mae digon o fwyd yn y cypyrddau, dydy'r rewgell ddim yn wag i ni cael mwy na'n heiddiant trwy ras Duw. Bydd ddim llawer o gyrddau diolchgarwch eleni ym mis Hydref, mis arferol y cyrddau diolch, ond gallwn fod yn ddiolchgar am bopeth a ddath i ni o law agored Duw. A'r person olaf i ganu yn y nos yw'r apostol Paul, gyda'i ffrind Silas, a hyn yn y carchar.
Ymunodd y dyrfa yn yr ymosod ar Paul a Silas, a dyma'r enadon yn gorchymyn tynnu dillad a y ddau a'i curo a ffyn. Tua hanner nos, roedd Paul a Silas wrth i'n gweddio ac yn canu emynau o fawl, ac roedd y carcharorion eraill i gyd yn gwrando. Dyma ddau o ddisgyblion Iesu, Paul a Silas, yn canu'n llythrennol mewn carchar yn y nos. Doedd pethau ddim yn edrych yn addawol iawn i'r ddau yn y carchar. High security yn Philippi, mewn poen, yn sefyll ei prawf, death row, a phopeth yn edrych yn dywyll iawn. Ond cododd un ei lais mewn emyn o fawl. Ymunodd y llall ac o fewn dim, we sŵn amoliant yn llenwi'r carchar, a dyma ni eto, canu'r dydd a chanu'r nos. Wedi meddwl dros y peth, dwi'n meddwl bod y gwrandawr a raglen Sian Cothi wedi taro'r hoelen ar ei phen. Mae angen ffydd i ganu yn y dydd ac yn y nos. Dwi'n gweddio byddwn ni'n ddiolchgar am yr ysguboriau llawn, falle byddwn ni ddim yn medru mynd i gwrdd diolchgarwch eleni. Gweddiaf hefyd am ffydd i wynebu'r dyfodol ac am ras i ganmol Duw doed a ddelo, llawn neu wag, sicrwydd neu ansicrwydd, digon neu brinder, dydd neu nos, gorwelion pell neu beder wal, yn iach neu'n glaf, gyda'r tawelwch meddwl fod popeth yn ei law.